Bodrognagar Wakhinagar constituency ni Purbo Nobadi amchaini Tokthu hati ni simi Murabari hati jora kaisa homchang rally khwlaikha Tipra Mothani adongrok. A homchang rally ni bisingtwi Montri Bikash Debbarma ni kaya maya sogwi kha dumani phunuklaikha. A homchang rally o manjakha Bodrognagar Wakhinagar constituency ni Block President Deepak Debbarma, West District Secretary Narayan Debbarma, West District Vice President Danto Debbarma, Chairman Biswajit Debbarma akosong. Aboni yagulo no koktwma thumnairokni bwskang kok sanani thangwi Montri Bikash Debbarma ni kokthaino belai kheno hamya hwnwi kha dujagwi selengjakmani kok sakha Tipra Mothani adongrok. Abo kheno Roman script no twi samani kokno bo kha phurjakya wngmani kok sakha Tipra Mothani adongrok. Chwng saimano chini thanai 13 tarigo borokni BJP rokni kaisa rally tongmani. A jaga chini Tribal Welfare ni Minister Bikash Debbarma chini Tiprasa rokni minister wngtwtwino chini Tiprasa rokno belai khuk hamya samani bagwi chwng tini Tokthu bazar ni simi Murabari bazar jora kaisa homchang rally khaijakha. Obono no chwng kaisa husiar rwna muchungo jara chini Tipra amchaio tong tongnairok. Chwng kha sina nangkha, bo borok tamo sai tong, bo borok kaham da sai tong, hamya da sai tong, obono belai naikolna dorkar. Bo ekjon minister wngtwtwi bo sudumatro Tiprasa amchaini bagwi simi minister ya bo. Sara Tripura ni bagwi minister bo omtwi khuk hamya samani belai chwng obono selengo, tai obono protibad khaiwi chwng tini kaisa homchang rally khaijakha. Chwng tini oro chini Purbo Nobadi VC je oro Tokthu bazar ni simi je rally khaijak tongmani homchang rally, chini tinini je homchang rally khaijakmani obono karon thangnai 13 tarigo je Agartala o je chini Tiprasa hamkrai minister Bikash Debbarma bo je kok hamya kai chini Tiprasa rokno je saka, aboni twino chwng tini noro homchang rally chwng kha dumani omo khaijagwi tongo. Bo je saka chini je Tiprasa rokno tok khuktwi khugwi khibnai, omorok bo kaisa minister twtwi o kokrok samani belai khe selengma singcha. Bono chwng uansuk paimani chini Tiprasani bagwi bo samung kaham ba kaham wngkha announce khaino hwnwi. Tamo nukjakha oro sida Tiprasani bagwi hamya. Tai oro tei kaisa bo nukjakha oro Roman script. Je chwng tamo bai swinani chini odhikar omo tongo. Bui je chwngno o mui bai chadi, omo bai chadi, amtwi hwnani chwngno borok obo ekdom selengma singcha. Tamo bagwi hwnkhe khe chwng tamo bai chanai, tamo bai wngkha swinai, obo to chini odhikar. Chwng obo bo wngkha bai swinani, chwng Roman script bai swinani bagwi chwng obo jotono chini Tiprasa rok omo choba khai tonglaimani. Tamo nukjakha borok, mane chwngno direct no, mane norok o Roman script bai ta swidi hwnwi abo sajak tongo. Obono chwng belai kheno selengo. Tini oro rally khlaijakma khai omo je Mandai ni bisingo kwlaijak, Bidhan Sabha ni bisingo hwnkhe chini Purbo Nobadi VC, hai khe ba 14 Bodrognagar ba Khinagar ni bisingo kwlaijak. Chwng o Purbo Nobadi VC Tokthu hati ni simi chwng tini Murabari bazar jora chwng aro tini bikhub misil khlaijaknai. Tamo bagwi bikhub misil khlaijaknai hwnba tini norok nukha na thangnai 13 tarik December, 13 tarik December o Bharatiya Janata Party ni kaisa saka songothon, sei saka songothon ni juta moja party hinwi kaisa borok lukuthum panda, kintu jonosabha hinmani kintu goro sabha hai chwng nukha aro. A jaga chini Tiprasa hamkrai montri sei borom gwnang Bikash Debbarma chini Tiprasa rok tamo wngkha emon seleng basa khuk sitra bai je kok saka bo tini Tiprasa rokno hai khe bo Tipra Motha, Tipra Motha mane Tiprasa no, sei Tiprasa rokno tok khuktwi, poultry ni tok khuktwi khuk bainai joto mo hai samani. Kintu chwng bono asa omo hai tongmaya, sei Tiprasa hamkrai montri bino basa omo hai rokno bo twrwk twrwk bo komirna wngthung, sei uskamani muluk basa. Kintu bini omoni twino chwng tini nukha, tini sei Rosit Miya hwnwi khoroksa, sei Bikash Debbarma ni sei constituency, sei Krishnapuro tini khoroksa chini takhuk, Tipra Motha khainani tini degra sulwi tini bukur khukmani amo bini uskani mulok bai. Omo hai bai tini uskani mulok jekunu somoy durgotona, gotna kotor wngwi mano. Kintu chwngbo Tipra Motha haino yak khajagwi tonglak, yakung berakwi tonglak. Omoni porinam borok mannai, chwng amo hai chini bubagra tabuk jora chwngno kunu dagi yako, dagina bo thangya, Tiprasa rok thansa naima bagwi chwng tabuk jora kunu khlai yako. Kintu omo hai uskani mulok sanani bondo khlai thung, sei upojati mung hamkrai montri, omsukni bagwino chwng tini bini je putla sokjaknai chwng tini bini omo hai basa rokno bo tini twrwk twrwk komirna bagwi chwng tini omo o Homchwng rally no hoite borokno tini chwng tini husiar rwna thango, tei omo bagwi chwng twrwk twrwk oron simino chwng Homchwng rally chwng suru khai thanglainai. O kamini mung tamo wngkha? Omo wngkha Purbo Noaidi VC ni bisingo Purbo Noaidi school hai khe Tokthu hati hinjago, oroni hoite chwng Murabari hati jora chwng thangnai. Bureau Report, Chini Khorang.